Khulumkha, lamsogo jotono chini Chumui TV ni salsa jorani koktwmao. Hwnkhe norok saimano chwng salsa jorani koktwmao salsao tamo patimung patikha, obono twi salaio. Ang Gracie Debbarma, tubui phaikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi hwnkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaiano. Tribal Welfare Department ni twidulmung bai Khumulwng Nowai Auditorium o tangsalo legendary tribal leader tai freedom fighter eba folk hero Bhagwan Birsa Munda ni achaima sal palaijakha. A pandao narwai wngwi phai manjak phaikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, tai hasteni Tribal Welfare ni Minister Mevar Kumar Jamatia, tai TTAADC ni CM Purno Chandra Jamatia, MDC Ganesh Debbarma, tai Bubagra eba MDC Pradyut Manikya Kishore Debbarman, tai Tribal Welfare Department ni sebok khai tongnairok, tai rwngsrwngnairok. Ni montri borom gwnang mwchang Mevar Kumar Jamatia sir tei logio Autonomous District Council ni CEM tei Autonomous District Council ni MDC tei joto narwai khatuk narwai motom song. BJP RPF sorkar phaimani pore o chwng Bir Bikram ni birthday chwng palaio. Sudu birthday ya, chwng suti bo ghosna khai rikha. Tripura rajyoni sorkar ba, sorkari babe chini Bir Bikram ni birthday no chwng suti ghosna khai rikha. Obo thwng tongmaya. Age chwng muitu maya. Chwng si siniya. Chwng Maharaja kul laio, Raja no kul laio, chwng laio. Kintu phiya ba Bir Bikram boni samung kaham khaimani bagwi chwng bono muitu khaikha. Chini sorkar, BJP bai sorkar, chwng sakhlai rikha, Bir Bikram no birthday no chwng sorkari babe ma palainai. Bagwi dophani bagwi samung tangnani hinkhe boni thani o kwbangma swrwngjaknai tongo. Bo ongklok ongslojak, aswk sikhi tongya, bwhai lekha kwrwngya. Tophano bo boni buini sasono tongni muchungya wngmani. Omo kaisa boni chwrai phoroni simino boni kaisa uansukmung tongo. British bai sason khaijakha, suson khaijakha, boni amchaio kuno kwbangma development wngya, siksa maya, education ni facility kwrwi, health care ni be, omo hai. Hani bagwi bo uansukgo, boni feelings phaio, bo boni life no dedicate khainai dophani bagwi, desh ni bagwi hwnwi tini choba khaimani bagwino tini chwng o jaga o boni mungwi Gaurav Divas hwnwi palailai ma tongo. Agini je kwdwngma Indian sason khai thangnai rok, Birsa Munda no hoito o jaga o dorja roliya, tini je dorja romani jaga, hoito tini boni mungwi Gaurav Divas hwnwi palaijakmani bisingtwi teibo ungklok onsloi tongnai jati rok inspiration phainai je chwngbo dophani bagwi samung tangkha hinkhe India government. Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Hasteo kereng raida kwrwi kha, kok sana raida kwrwi kha. Phainai chongbario CPM ni wngwi batainairokni nogo salbrum brumno samung sitra tangnairok bai choprojakmani police tamoni bagwi siring siring omo hai kok silchamung tangsalo Agartala Police Headquarter bwskango kok thumlaikha CPM ni adongsong. DIG bai malaina bagwi jora sankhe horni damcharni yagulo malaina bagwi kok rijakkha police ni phasingtwi. Oro CPM haste bodolni tangphang Jitendra Chaudhury, GMP ni tangphang Radha Charan no karwibo juda juda adongsong phai manjak phaikha. इतना लोग है, ये अपॉइंटमेंट नहीं है। आप तो बोल रहा हूँ, नहीं, नहीं, आपको तो बोल रहा हूँ। अरे बाबा, इतना लोग आया है, ये नहीं। कल का टाइम देंगे, उस टाइम पे। नहीं, कल मेरा, नहीं, नहीं, ठीक है, कल मेरा प्रॉब्लम है, आज की। आज तो रात को 8 बजे। All your SPs, all your SDPOs, but nothing is that is improving. Listen me. যে আক্রমণ চলছে। দোকানের যে তালা লাগিয়েছে, তালাটা খোলার জন্য। আমরা এখানে শুধু সিপিআইএম এর জন্য আসিনি। ত্রিপুরার যে 37 লক্ষ মানুষের যে গণতান্ত্রিক অধিকার, সাংবিধানিক অধিকার লুণ্ঠিত হচ্ছে, এটা রক্ষা করার জন্য এখানে এসেছি। আমরা কোনো এই আক্রমণের বিরুদ্ধে Phaidi hinkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. 14 November cherairokni salno palaimungni bisingtwi tangsalo Bisramganj amchaini Laltila Don Bosco rwngnogo class 11 rwng swrwngna bagwi phiyok rijakkha. O pandao phai manjakha hasteni Deputy CM Jishnu Debbarman tai a rwngnokni father, rwng swrwngnai tai rwng phwrwngnairok. I've been in this line of education for a very, very long time, worldwide. It's a worldwide organization. They have a very beautiful school in Shillong and all over India, Guwahati. So the school is in experienced hands. And to be educated in an institution of this type, I must say, all the students are very lucky. You are not only taught physics, chemistry, biology, mathematics, you are also taught values. How to become good human beings. How to live a disciplined life, how to share, how to care, and how to make a society a little better. This is what school is about. Especially the senior students, soon will be passing out of school gates, you'll be going to college. College is good fun. College is very good fun, but school is attachment. College is more free because you have grown older. But it's in school that you actually develop the basics of your character. Phaidi hwnkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Tang salo hasteni Tiprasa rwngswrwngwi tongnairokni manthai haya khe ba scholarship manyani jwngjalni koktwma manwi Tribal Welfare ni Director bai koklam salaina thangkha Bubagra eba Tripura Mothani Chairman Pradyut Kishore Debbarman. Tai bini logi aro thangwi manjagwi kha Tripura ni adong song tai rwngswrwngnairok. Phaidi hwnkhe tei kaisa koktwmani bwkhago thanglaiano. Longtrai Valley bwkhaksteo khopjak Monu RD block ni Purbo Koromchora amchaio 486 seated ni kaisa Eklavya Model Residential School ni holongthai kaijak kha hakotorni Prime Minister ni twidulmung bai. O pandao narwai wngwi phai manjak kha 49 Sam Monu ni MLA Shambhulal Chakma, tai 48 Koromchorani MDC Sanjoy Das, Longtrai Valley bwkhaksteni SDM Omito Bormon tei BDO Porimol Mojumdar akusong. 2021 সারা দেশের সাথে আমাদের রাজ্য এবং আমাদের প্রত্যন্ত অঞ্চল একলব্য model residential school সারা দেশের সাথে আমাদের ধলাই জেলাতে লংতরাই ভ্যালিতেও আজ নরেন্দ্র মোদী, আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর দ্বারা শিলান্যাস হয়েছে। অনেক জনজাতি ভাই বোনরা, ছাত্ররা এখানে উপস্থিত ছিলেন। এটা আমাদের দীর্ঘদিনের একটা স্বপ্ন ছিল যে আমাদের এলাকাতে যে জনজাতি ছাত্রদের যাতে উন্নত শিক্ষার জন্য এ ধরনের একটা প্রতিষ্ঠানের দরকার ছিল। তো আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর প্রচেষ্টা তা হয়েছে। তার জন্য আমি আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং এলাকাবাসীর পক্ষ থেকে আমাদের রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী এবং দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। স্যার, আর কয়টা সিট? হ্যাঁ, এটা আমাদের এখানে যেটা হয়েছে, 480 আসন বিশিষ্ট। এখানে 240 জন ছাত্রী থাকবে এবং 240 জন ছাত্র এখানে পড়াশোনা করতে পারবে। স্যার, এখানে কি হোস্টেলের ব্যবস্থা আছে? হ্যাঁ, হোস্টেলের ব্যবস্থা থেকে, প্লেইং গ্রাউন্ড থেকে সব কিছু থাকবে এটা। স্যার, কি এটা কি ফ্রি? হ্যাঁ, এগুলো সবগুলো ফ্রি। এখানে শুধু জনজাতিরাই সুযোগ পাবে। পিছিয়ে পড়া জনজাতিদেরকে এই সুযোগ দেওয়া হয়েছে এবং বিনামূল্যে সম্পূর্ণ ফ্রিতে স্টুডেন্টরা এখানে পড়াশোনা করতে পারবে। কয় বছরের ভিতরে কমপ্লিট করা হবে? কোনটা? এটা আগামী 2 বছরের মধ্যে কমপ্লিট হয়ে যাবে। এই স্কুল নির্মাণ আগামী 2 বছর। কোন ক্লাস পর্যন্ত? এটা 6 টু 12 পর্যন্ত। Tinini koktwma aswkno, belai khe hambai takhuk tai bukhuk songno. Sini Chumui TV ni salsa jorani koktwmano naitongma bagwi. Khwna chwng haino hai kwtal koktwma tubui phailai phinai. Norok naitongdi Chumui TV, khulumkha.